Let me for I pwede kang ma-interview. Assignment pa na namo sa Hikasi. Ako jud ta tabag ako na siya na perminga simbag ning assignment mo ha. Ano yung silbi ning pagpa-eskwela ko sa imo kung kada assignment mo ako ang masimbag? No habagayan. Give 5 boundaries in life. Kapinasil man sa nang yan, kaipuan pa talaga ako masimbag. Ako, hantong mga boundaries na to, based on experience ko lang to. Iso, inot, bukong gabos na problema nin iba, problema mo man. Iso, pwede kang magdungog, pero may mo kaipuhan pa sa nun ang gubat ning problema nila. Pangawha, mi mo kaipuhan ipaaram sa gabos ang mga desisyon mo, lalo na ang mga plano mo sa buhay. Ha? Tabukong gabos na nakapalibot sa imo, maugma sa mga achievements mo sa buhay. Buko mong obligasyon na ipaliwanag ang sadili mo sa mga tahong may manakaintindi ning imong pigaagihan. Naintindihan mo? Pangatlong boundaries, learn to say no. Miing maraot kung mi ka magpautang, kung mi ka magtao, or mi ka mag-reply sa chat nila o sa kilang tawag. Pang-apat, tandaanan mo to. Bukong gabos na kumusta ka, sincere. Kadalasan, ang kasunod ninyan, pautang naman. Anto, panglima, miimo dapat pagpuyatan ang mga tahong buko manimong ka-level ang respeto. Ang respeto, two-way yan. Buko yan na one way. Kaya hanyan si ama mo, tarmi doon na siya kiloida. Mag-ibahan sila doon. Pangagtirig basong ko sila, makuha nila. Utanga daw ako nung may kunchini sa doong buti pang tuba. Dili, ngina niyang tigbak kong tigbak.